Баваз һыйырҙы һуйырға гонаһ түгелме? Юҡ, гонаһ түгел. Әгәр эсендә балаһы булған белһәгеҙ ҙә, белмәһәгеҙ ҙә, бындай малды салырға ярай. Берҙе Пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаху алейһи ва сәлләм сахабалар һораған. Мына без дөйәләрҙе, һыйырҙарҙы, һарыҡты салған ваҡытта эстәренән балалары сыға. Уларҙы ташларғамы, ашарғамы тип һорағандар. Һәм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейһи ва сәлләм әйткән: "Кулуху ин ши'тум." Әгәр теләһәгеҙ, ашағыҙ. Шундай хәдис бар. Закатул джанини закату уммихи. Ҡарындағы баланың салыныуы уның әсәһенең салыныуына керә. Ҡыҫҡаһы, һеҙ әсәһен салғанығыҙ икән, бөтә теге тәртип буйынса ҡағиҙәләрҙе үтәп, тимәк, быуаҙ шул малдың эсендәге балаһы ла салынған һанала. Әлбиттә, бында шундай нескәлек бар. Әгәр ул бала тере булып сыҡһа, уны тағы берҙе салыр кәрәк. Әгәр тере түгел икән, уны хатта ашап була. Mana шундай яуап.